Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi nih di channel Cekikikan Betawi. Betul banget, Bang Jampang. Bareng lagi nih sama Empo Ipe yang manis dan Bang Jampang yang ya lumayan lah. Ah, elah, Mpok. Gimana nih kabar subscriber kita? Semoga pada seger buger ya. Nah, hari ini kita mau bagi-bagi tips PDKT ala Betawi yang bikin hati dak dik duk. Siap-siap dengerin gombalan Bang Jampang yang nyeleneh dan to the point. Langsung aja, Bang, mulai. Mpok, lu tahu kagak bedanya lu sama kue pancong? Apaan tuh, Bang? Pasti gombalan receh lagi deh. Kalau kue pancong mah manisnya di mulut. Tapi kalau elu manisnya itu langsung ke hati ane, Mpok. Udah kayak gula batu, kagak ilang-ilang. Ya ampun, Bang, bikin salting aja lu. Udah aja gombal mulu. Dari tadi lu ngomongnya lancar bener. Emang lu kagak deg-degan apa? Ah elah si Neng, bikin hati ane dag-dig-dug aja lu nanya begitu. Kalau jujur sih, ini pala ane udah pusing saking gugupnya. Tapi demi dapat perhatian lu, mau gugup segimana juga ane jabanin dah. Ih, beneran, kok kayaknya pede banget dari tadi. Pede mah bawaan dari lahir, Mpok. Tapi deg-degan tuh emang bener. Soalnya lu cakep bener, Mpok. Ane takut lu keburu diangkut orang lain sebelum ane nyampein maksud hati. Makanya, Bang, kalau udah demen mah jangan kelamaan. Nanti keburu basi. Nah, itu dia gombalan PDKT ala Bang Jampang yang ngeselin tapi ngangenin. Semoga subscriber kita terhibur ya. Jangan lupa dipraktekin tuh tips dari kita. Betul banget. Dan buat yang udah nonton, jangan lupa like biar kita semangat bikin konten. Jangan cuma diliatin doang ya. Tinggalin pencetan komen di bawah biar kita tahu pendapat lu semua. Dan yang paling penting, subscribe channel Cekikikan Betawi dan nyalain loncengnya biar kagak ketinggalan cekikikan kita yang baru. Sampai ketemu di video berikutnya. Assalamualaikum.